Nabi, di bawah Nabi sahabat, di bawah sahabat tabi'in. Tabi'in tak berjumpa dengan Nabi. Kalau ada tabi'in berjumpa dengan Nabi, namanya sahabat. Datanglah tabi'in berjumpa dengan sahabat. Nama sahabat ini adalah Khabbab ibnul Arth. Khabbab ibnul Arth. Ya Khabbab, ya, engkau pernah sembahyang bersama Nabi? Ya, saya sahabat Nabi, ikut perang dengan Nabi, salat di Masjid Nabawi bersama Nabi. Oh, kata tabi'in, Nabi itu kalau salat mulutnya bergerak atau diam? Salat zuhur, salat asar, salat yang tak berbunyi. Kata tabi'in, sahabat Khabbab ibnul Arth menjawab, Nabi kalau salat mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu? Dari mana engkau tahu bahwa Nabi kalau salat itu mulutnya bergerak? Kata Khabbab, bittirabi lihyatihi. Aku tahu mulut Nabi bergerak sebab janggutnya bergoyang. Sebab tidak mungkin janggut bergoyang kecuali ada angin kencang. Tapi rasa-rasanya di Masjid Amirah Hajjah Maryam tak mungkin janggut bergoyang sebab tak ada kipas angin. Dari mana sahabat tahu? Sebab dia nampak janggut bergoyang. Janggut bergoyang sebab tulang dagu bergoyang. Tulang dagu bergoyang sebab mulut melafazkan. Sekarang banyak orang solat mulutnya diam. Bila mulut diam, mata menengok lampu pula. Cantiknya. Salah satu yang menjaga kekhusyukan hati adalah dengan melafazkan. Beza antara membaca, dalam bahasa Melayu membaca, tapi dalam bahasa Arab beza antara membaca bergerak mulut dengan tak membaca. Kalau mulut membaca bergerak, namanya qiraah. Tapi kalau baca mulut tak bergerak, mutala'ah. Mutala'ah artinya tala'a yutali'u mutala'ah, mata menengok tapi mulut tak bergerak. Sekarang banyak orang disuruh qiraah tapi yang dia amalkan mutala'ah. Salat bukan mutala'ah tapi qiraah. La salata, tidak sah salat liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, bagi sesiapa yang tidak qiraah, bukan mutala'ah. Bukan mutala'ah tapi qiraah. Makanya orang yang qiraah salat zuhur asarnya pasti lama. Tapi janganlah dengar macam itu pula. Tapi jangan pula sampai pakai lagu macam qari. Biasa, jangan terlampau cepat, jangan terlampau. Sebab bila kita baca di mulut, pasti satu nafas satu ayat. Tapi kalau tak dibaca di mulut, satu nafas satu Fatihah. Satu nafas tiga. Satu nafas tu boleh isinya tiga. Iftitah, Fatihah, ayat. Itu namanya Johan. Oleh sebab itu maka solat ini adalah niatnya untuk belajar kepada imam. Kita tengok bagaimana imam mengangkat tangan, bagaimana imam mengangkat tangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hatta yuhadhi uzunaihi, sampai setentang dengan telinga. Allahu Akbar, setentang telinga. Tapi ada pula hadis mengatakan sampai mangkibaihi, sampai bahu. Betul, sebab Nabi banyak kali salat. Mazhab Syafi'i dia ambil sampai telinga. Saya pun ambil sampai telinga. Allahu Akbar. Tapi ada pula orang sampai sebahu. Saya tak salahkan dia, sebab dia mungkin. Tapi bila kita tahu masyarakat ini mazhab Syafi'i, maka kita pakailah riwayat Imam Syafi'i. Sebab kalau kita pakai riwayat lain, nanti itu akan menimbulkan fitnah.
Tak boleh masuk jadi imam di masjid ini tetamu siapapun dia, walaupun jubahnya 3 lapis, walaupun sorbannya sebesar entah sebesar apa. Tak boleh, kecuali imam itu yang mempersilakan dia. Ustaz Abdul Somad, sebab engkau dah dapat profesor semalam, majulah. Barulah boleh saya maju ke hadapan. Rupanya Abdul Somad yang dulu belajar mazhab Maliki di Maghribi dari tahun 2004 hingga 2006, balik 2007, maka dia bermazhab pakai Maliki Maghribi, dia pakai. Allahu Akbar. Nak tunjukkan dia beza. Aku bezalah dengan kamu sekalian. Tangan lepas ke bawah. Allahu Akbar. Niat hati dia nak tunjukkan bahawa dia faham mazhab Maliki. Tapi makmum di belakang dah berbisik-bisik. Ini profesor ni nampaknya ISIS ni. Menimbulkan fitnah. Jangan membawa mazhab lain kalau sampai di suatu komuniti yang bermazhab Syafi'i. Kami masyarakat Indonesia amnya bermazhab Syafi'i. Embassy, Indonesian Embassy di Rabat Maghribi. Masa solat tarawih kami pun menjemput Profesor Dr. Ahmad Ar-Ruki. Datanglah dia menjadi imam tarawih. Biasanya orang Maghribi ini kalau baca ayat dia baca qiraat warsh. Dan tiada pakai basmalah, tak ada bismillah. Dalam mazhab Maliki tak pakai bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Mimnya pendek. Kalau ada hamzah di atas waw, tak dia baca. Alladzina yuqimuna as-shalah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Biasa bila dia jadi imam bersama orang Maghribi dia pakai qiraat warsh. Dan bila dia menjadi imam dia pakai mazhab Syafi'i. Tapi malam itu di Indonesian Embassy dia jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Selepas solat tarawih kami tanya, Syekh, kenapa pakai mazhab Syafi'i? Dia senyum. Sebab kamu semuanya bermazhab Syafi'i. Aku tak ingin berbeza dengan kamu. Kamu penuntut ilmu faham, tapi orang yang lain ini tak faham, khawatir menimbulkan fitnah. Hari ini datang orang, dia pakai mazhab yang dia pelajari kerana ingin menunjukkan dia beza. Aku beza dengan yang lain. Oh, du'atul fitan. Dakwah dai-dai yang membawa kepada fitnah. Saya sebelum bagi tazkirah ke Brunei Darussalam, first time, pertama kali datang, dibagi tahu, Ustaz Abdul Somad, kita di Brunei Darussalam berpegang kepada akidah Asy'ari Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam masalah tauhid, dalam masalah fiqh kita bermazhab Syafi'i, dan dalam masalah tasawuf kita Sunni, Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka jangan keluar daripada ini. Saya diam saja. Sebab saya ni memanglah itu. Tapi saya tak jawab. Takkan saya katakan, memanglah aku macam itu. Sebab itu mesti dijaga. Kerajaan mesti menjaga itu. Sebab kata Imam Al-Mawardi dalam kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah, hukum hakam kesultanan, fungsi daripada kerajaan gunanya adalah ra'id din wad daulah. Ra'id din, menjaga agama. Jangan sampai orang datang merusakkan akidah Ahlussunnah, merosakkan sehingga muncul kerisauan jamaah, ikhtilaf fiqh, ikhtilaf. Alhamdulillah terjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Abul Hasan Al-Asy'ari, fiqh 4 mazhab, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, tapi kita pakai fiqh Syafi'i. Ini semua untuk menjaga umat. Maka dalam sembahyang pun begitu juga. Alhamdulillah imam-imam kita menjaga itu.